Thank you, our Lotus Choir, for guiding us into those beautiful praises. Bible says that faith comes by hearing the word of God. So in our life, we want to live by faith, we have to listen the word of God carefully. In the Bible, there's no one who cannot change as they receive the word of God inside their hearts exactly. So as we gather today, let's listen the word of God carefully. And also let's reflect our hearts before word of God. This is very important time whereby we listen to the word of God. So this time I'll call our Pastor Samuel Kim to give us word of God. Let us welcome him as he comes to give us word of God. Good morning, everyone. Thank you for joining us this morning. Let us first read our main text from today. Luke chapter 10, from verse 25 to verse 37. Luke chapter 10, from verse 25 to verse 37 will be. If you found it, let's begin. And behold, a certain lawyer stood up and tested him, saying, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? Ndipo taonani wachilamulo wina anayimirira namuyesa iye nanena, Mphunzitsi, ndidzalowa moyo wosatha ndi kuchita chani? He said to him, What is written in the law, and what is your reading of it? Ndipo anati kwa iye, m'chilamulo mulembedwa chani, uwerenga bwanji? So he answered and said, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. Ndipo anayankha nati, uzikonda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi mphamvu yako yonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mnansi wako monga iwe mwini. And he said to him, You have answered rightly. Do this and you will live. Ndipo iye anati, wayankha bwino, chita ichi udzakhala ndi moyo. But he, wanting to justify himself, said to Jesus, Who is my neighbor? Koma iye pofuna kudziyesa yekha wolungama, anati kwa Yesu, ndipo mnansi wanga ndani? Then Jesus answered and said, A certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, who stripped him of his clothing, wounded him, departed, leaving him half dead. Ndipo Yesu analanda mawu nati, munthu wina anatsika kuchokera ku Yerusalemu kunka ku Yeriko, ndipo anagwa m'manja achifwamba amene adamvula zovala namkwapula, nachoka atansiya wofuna kufa. Now by chance a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Ndipo kudangotero kuti wansembe wina anatsika njirayo, ndipo pakumuona iye anapita mbali ina. Likewise a Levite, when he arrived at the place, came and looked and passed by on the other side. Momwemo Mlevi pofika pamenepo ndi kumuona anapita mbali ina. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was,
when he saw him, he had compassion. Koma Samariya wina ali pa ulendo anadza pali iye ndipo pakumuona anagwidwa ndi chifundo. So he went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. And he set him on his own animal, brought him to an inn, and took care of him. Nadza kwa iye namanga mabalaje nathirapo mafuta ndi vinyo ndipo anayimika iye pa nyama yake ya iye yekha nadza naye ku nyumba ya alendo namsungira. On the next day, when he departed, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper, and said to him, "Take care of him, and whatever more you spend, when I come again, I will repay you." Ndipo mmawa mwake anatuluka ndi malupiya atheka awiri nampatsa mwini nyumba ya alendo nati, "Msungire iye ndipo chilichonse umpatsa koposa ine pobwera ndidzakubwezera iwe." So which of these 3 do you think was a neighbor to him who fell among the thieves? Uti watatu uyesa iye anakhala mnansi wa iye uja anagwa manja achifwamba? And he said, "He who showed mercy on him." Then Jesus said to him, "Go and do likewise." Ndipo yanati iye wakunchitira chifundo ndipo Yesu anati kwa iye, "Pita nuchite iwe momwemo." Yes, up to verse 37. We have Nde tafikira mpaka na verse 37. once again, good morning, everyone. Mabwino nonse. Good morning. Mabwino. Morning, nonse. Moni nonse. Today it's a bit rainy day. Nde tsiku la lero lakhala la mvula. So in Malawi, when it rains, it's not easy to move around. Nde ku Malawi mvula ikamagwa nsizophweka kumayendayenda. But you who are here, you are truly faithful people Nde ino amene muli pano zoonadi ndinokhulupirika who overcame these conditions. kuti inu mwagonjetsa nyengo You imeneyi. have come to listen to the word of God. Kuti mwabwera kudzamvetsera mawu a Mulungu. I hope that you can relax your heart and open your hearts at this time Nde ndikukhulupirira kuti tikhoza kukhala ndi nthawi yotsekula mitima yathu nthawi imeneyi and discover what is the clear will that God has for us. ndikupeza chifuniro chenicheni chimene Mulungu watipatsa. Everyone, why we are opening this Bible and having service to worship the Lord? Ndifa chani timatsekula Baibulo ndikukhala service kupembedza Ambuye? As we humans live our lives, we are being a human being, flesh human being. Ndi mmene ife timakhala anthu timakhala ngati anthu akuthupi la nyama. We are people who can always fall into crooked ways. Ndife anthu amene tikhoza kugwera mu njira zosokonekera. Everyone, although I'm a preacher, pastor, I often see when I read the Bible, my heart has been turned away from God. Ndingakhale ndine olalikira m'busa koma nthawi zina ndikamawerenga Baibulo ndimatha kuona kuti mtima wanga apa unathawa. When our hearts become far distance from God, Nde mitima yathu ikakhala kutali ndi Mulungu. for example, if you have a button shirt, Nde ngati mwagula shirt. I don't know if gentlemen, if you have experience where you button your shirt down, later at the end, you see that the shirt, the end does not match. Nde suludziwa mukamavala ena shati mwapeza kuti mwina kumapeto kwake sikufanana kwa msempha mabatani. Is it the problem with the t-shirt, the shirt, the button shirt is a Kodi problem? vuto ndi mabatani a shatiwo kapena ndinuyo? Or somewhere along the line, down the line, you have misplaced the button in the wrong place. Kapena pena pake batani mwalowetsa bowo losayenera. Once in a while, I often see myself, I button down, but at the end, my button shirt is not balanced. Ndi nthawi zina anu wapeza kuti ndiuvala koma kothera kwake shati yaoneka kuti siufanana aya. Then what do you have to do? Nde uyenera utani? You have to unbutton, Nde uyenera ubaphulesi mabatani. check carefully, Nde ndikuona mosamalitsa. and then put the button in the right hole so that it comes balanced at the end. Nde ndikuyika mabatani m'mabowo oyenerera kuti zifanane bwinobwino. Likewise, everyone, Ndi momwemo wina aliyense. if you misunderstand from the beginning how this Bible works, Ndi ngati simumvetsetse kuyambira kuchiyambi imene Baibulo imagwira ntchito, likely you end up misunderstanding the whole message of the gospel. kothera kwake mukapeza kuti simunamvetsetse uthenga wonse wa Baibulo. That is why we need to understand very clearly Ndifa chake mwene mumvetsetse mwachindunji where is
God trying to take us? Kodi mulungu afuna atitengere kuti? What is the right heart that we need to learn to understand this gospel? Kodi mtima woyenerera kuti tiphunzire kuti timvetsetse Bible ndi chani? Today, although there are so many people who go to church, Ndere lino pali anthu ochuluka amene amapita ku church. because people do not understand the clear heart of God, Chifukwa anthu samvetsetsa mtima wachindunji wa mulungu, likely people do not come into true salvation. ndi mwachoncho sabweranso chipulumutso choona. Especially this Luke chapter 10 is among those stories where many people misinterpret and misunderstand. Ndi tikaona Luka chapter 10 ndi anthu ambiri amene amasokoneza mawu a mulungu. When people listen to about these good Samaritans, Ndi anthu akamamvetsera za Msamariya, how many preachers preach this word is, ndi mmene amalalikira anthu mawu amenewa, you have to become like a good Samaritan. amati mukhale Msamariya wachifundo, You have to love your neighbors. mukonde maneba anu. That is how many people interpret and preach this word. Ndi mmene anthu ambiri amatanthauzira maulaliki awo. But everyone, you need to know, Koma muyenera kudziwa, when God wrote this Bible, mulungu mmene amalemba Bible, you are not a person who acts on behalf of God. ndinu munthu amene simungayime m'malo mwa In other mulungu. words, you are not the Savior. Mwa njira ina, inu simpulumutsi ayi. You are the people who needs to be saved by God. Inuyo ndinu anthu amene mufunikanso mupulumutsidwe ndi Remember, mulungu. we are people who needs to be saved by Jesus Christ. Mwa njira ina ndife anthu ofunika kupulumutsidwa ndi Yesu Khristu. Is that right? Si choncho? In other words, why do we call what is the meaning of gospel, salvation? Ndi tanthauzo la uthenga wabwino chipulumutso ndi chani? Another meaning for saying that I'm saved means I have become free. Ndi nkhani yoti wapulumutsidwa imatanthauza kuti wamasulidwa. Free from what? Wamasulidwa kuchani? Free from Wamasulidwa sin. kuchimo. Is that right? Si choncho? Everyone, let's say you are inside the deep water, Ndi tirekeze kuti mwagwera m'madzi ozama, but you are a good swimmer. koma inuyo mmasambira bwino. Do you need help? Mufunika thandizo? If you fell into the deep water, Ngati mwagwera m'madzi ozama akuya, but you know how to swim, koma mudziwa kusambira, do you need help? mufunika thandizo? And someone came at, let's say you have fallen inside the deep water, Ndi tirekeze mwagwera m'madzi ozama amenewa. but somehow you know how to swim. Koma mwina mbali ina nkothekera mukhoza kukwanitsa kusambira. Now, from the side, someone shouts to you, "Excuse me, do you need help? Do you know how to swim?" Ndi wina kumbali akuyitana, kodi ufunika thandizo? If you say, I'm fine, I'm okay, I'll come up by myself, Ndi unena kuti ayi ndili bwinobwino ndituluka ndekha. does he need a savior? Kodi munthu amene afunika mpulumutsi? Such person who knows how to swim, Munthu uyu amene akudziwa kusambira. or such people who believe that they can come out, they can swim by themselves, they can help themselves. Anthu amene akukhulupirira akhoza kutuluka kudzithandiza mwa iwo okha. Do they need a savior? Akufunika mpulumutsi? No. Ayi. But in the other hand, Koma mbali inayi, you have fallen inside the water, mwagwera m'madzi. but you don't have any idea how to swim. Simudziwanso kuti kusambira And amatani. you are afraid of water. Ndi inuyo muchita mantha ndi madzi. What do you need? Ndi mutani. Someone who does not know how to swim, Ndi amene sadziwa who is kusambira, afraid of the water. akuopanso madzi. What do you need? Mufunika ndani inuyo? What comes to your mind? Chingabwere m'malinga yanu chani? Someone, please help. Chonde wina nthandize. Isn't that right? Si choncho? Isn't that right? Si choncho? Someone who knows that they cannot swim, they cannot come out by themselves. Ndi munthu amene akudziwa kuti sangasambire sangatuluke mwayekha. Right away, they shout, help, I cannot swim, help. Nthawi yomweyo amakweza mawu, chonde nthandizeni sindingasambire. Someone is passing by. Ndi wina akudutsa. Hey, do you need some help? Ndi kuti, ufunika thandizo? Yes, please help me out. Inde chonde nthandizeni. Wouldn't you shout like that? Ndi kodi sakuwa motero? Isn't that right? Si choncho?
Is that right? si choncho? When God made this Bible, Ndi mulungu mmene anapanga Bible from us kuchoka kwa ife who are in sin, drowning in sin, ife amene tinali kumira mu tchimo to be brought out from sin, God calls this process salvation. ndi kuti tichoke ku tchimo mulungu anadutsa ndondomeko ya chipulumutso. God calls it what? Anadutsa ndondomeko ya chani? Salvation. Ya chipulumutso. Amen? Amen. Meaning that, Kutanthauza kuti do you have the ability to come out from sin by yourself? muli nkuthekera kuchoka mu tchimo panokha? God called this process what? Mulungu anatcha ndondomeko imeneyi chani? From a sinner becoming righteous. God called this process salvation. Kuchoka ochimwa kukhala olungama mulungu anatcha ndondomeko imeneyi chipulumutso. So if you take the word salvation, Ndi mukaganiza mawu oti chipulumutso, does it mean that you help yourself? zikutanthauza kuti mudzithandize nokha? Or you need someone to pull you out from sin and bring you out from sin? Kapena mufunika wina wake akuvuleni kuchoka mu tchimo ndi kupita mbali naye? You need someone, Atufunika wina wake oti atipulumutsemo. right? Si choncho? Everyone, that's why God calls this process salvation. Ndi chifukwa chake mulungu anayitcha ndondomeko imeneyi In chipulumutso. other words, being born again. Mwa njira ina kukhala obadwanso kwatsopano. But the problem is, Koma vuto ndi lakuti everyone, how the minds of people work today. mmene malingaliro anthu amagwira ntchito lero lino, What can I do? ndingachite chani? What can I do to be blessed by God? Ndingachite chani kuti ndidalitsike ndi mulungu? What can I do to be saved? Ndingachite chani kuti ndipulumutsike? Are you realizing that you need a savior? Or are you trying to help yourself? Kodi muzindikira kuti mufunika mpulumutsi kapena mufuna mudzithandize nokha? Is it a difficult question? Ndifunso lovuta? Are you trying to save yourself, help yourself? Kodi mukuyesera kuti mudzithandize nokha mudzipulumutse nokha? Or Kapena do you need someone to save you? You need a savior. mufunika wina mpulumutsi oti akupulumutseni? What is a correct form of a heart? Kodi mtima woyenerera pamenepa ndi As you're uziwo? here sitting down before the Word of God, Mmene mwakhala pansi mwamvetsera mawu a Mulungu. as we're here to understand the meaning of salvation, Mmene takhala pansi kufuna timvetsetse tanthauzo la what is the chipulumutso. right form of a heart that you need before God? Mtima woyenerera umene tifuna tikhale nawo kwa Mulungu ndi uziwo. How can I help myself? Is that the right form of a heart? Ndingadzithandize ndekha bwanji ndi mtima woyenerera? No. Ayi. Yes, everyone, that is not a Inde. right form of a heart Si before God. mtima woyenerera wopita nawo kwa Mulungu. But today, many people go to church Koma lero lino anthu amapita tchechi with what kind of heart? ndi mtima wanji? What can I do? Ndingachite chani? What can I do? Ndingapange bwanji? What can I do for God to be saved? Ndingachite bwanji kwa Mulungu kuti andipulumutse Mulungu? If you're sitting here with that kind of heart, Ngati mukhala pansi pano ndi mtima wachoncho, like misplacing the button in the wrong hole, monga kuyika batani pa bowo if you losayenerera la continue malaya, following that heart, ndiye kuti pamene muganiza ndikutsatira mtima you umenewo, will end up at the later misinterpreting the Bible and the whole process of salvation. ndiye mukathera kuti mwatanthauzira Bible molakwika pa ndondomeko ya chipulumutso. Do you understand what I'm saying? Mvetsetsa zomwe ndikukamba? Do you understand? Mvetsetsa? That's why we need to make this very clear. Ndiye tifunika tiphunzire izi mwachindunji bwinobwino. Now, today, in this story we read in Luke chapter 10, Ndi nkhani imene tawerenga mu Luka chapter 10. it begins by one lawyer who came to Jesus. Ndi ikuyamba ndi wachilamulo amene anabwera kwa Yesu. Now, what I want you to see, Ndi chomwe ndikufuna muone. what kind of a form of a heart does this lawyer have? Kodi ndi mtima wanji umene wachilamulo umeneyi anali nawo? Is he trying to help himself? Kodi akuyesera adzithandize yekha? Number one, is he trying to help himself? Choyamba, kodi afuna adzithandize yekha? Like do it by himself? Kuti azichite yekha? Number two, Chachiwiri, is he seeking for a savior? kapena akusakasaka mpulumutsi? Once again, number one heart, Mtima woyambirira he's trying to do by himself. afuna apange pa iye yekha. Understand? Tumvetsetsa? Number two heart, Chachiwiri mtima
he is seeking for a savior, akusakasaka mpulumutsi meaning that he cannot do by himself. wadziwa kuti sangadzipulumutsa afunika Now, mpulumutsi. let's see Nde tione verse 25. verse ya Now, 25. you tell me, number 1 heart or number 2 heart? Nde mundiwuze kuti ndi number 1 kapena number 2 wa mtima. Verse 25. Verse ya 25. And behold, a certain lawyer stood up and tested him, saying, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? Ndipo taonani wachilamulo wina anayimirira namuyesa iye nanena, mphunzitsi, ndidzalowa moyo osatha ndi kuchita chiyani? Did you capture the heart of this lawyer? Mwauona mtima wa loya amene wachilamuloyi? Did you capture the heart? Mwauona? Is it number 1 heart or number 2 heart? Kodi ni number 1 kapena number 2? Huh? Point it out. Number 1 or number 2? Muloze mwamba, number 1 Everyone, kapena 2? Participate. Muchite We're namu before God, mbali. participate. Students, participate. Aliyese tente tiloze kumtima wanje. Lawyer Number is 1, possessing number number 2. 1 heart or number 2 heart? Number 1, number 2. There's still many students. You don't understand what I'm saying? Kodi ena muli mitima itatu kapena simumvetsese Translate is lukamba. not translating well. Kapena satanthauzira bwino otanthauzira Until everybody raises hand will not go kufikira by. aliyese atakweza Here, dzanja Luke lake. chapter 10 verse 25. Luka 10:25. Lawyer said, Wachilamulo akuti what shall I do ndidzachita chani to inherit eternal life? kuti ndilowe mfumu wakumwamba? Is this number 1 heart or number 2 heart? Kodi ndi number 1 kapena number 2? Show me. Ndionetseni. Still 30% of people are not raising hand. I still see- 30% ya anthu ena ake. Why Malawi people are so arrogant? You cannot even raise hand 1 or 2. Show me. Show the preacher what I'm saying. Chifukwa chani ndi ena ndino amakani. How can then God bless you if you're not active before Nde listening? Mulungu angaudalitseni bwanji ngati simutengapo mbali. Once again, Komalisa. this lawyer's heart, Mtima wa wachilamulo. is he trying to help himself or is he seeking for a savior? Kodi akuyesa wadzithandiza yekha kapena afuna Number mpulumutsi? 1 is helping himself. Number trying 1 himself. akudzithandiza yekha. Number 2, he needs a savior. Number 2 afunika mpulumutsi. What shall I do Nde ndidzachita chani to inherit eternal life? kuti ndilowe mu ufumu wakumwamba wamoyo osatha? Is it number 1 heart or number 2 heart? Kodi ndi mtima number 1, number 2? Show me. Look behind you. Our brothers and sisters, look behind students, look behind. Nde muyang'ane mbuyoko amene sakukweza. Oh, look behind. There are a few students who are not. Ena akatatu awa aoneka. Number 1 or number 2? Number 1, number 2. There are some people who say number 2 heart. Koma ena akuti number 2. What shall I do? Ndidzachita chani? What shall I do? Ndidzachita chani? Okay, then let's read verse 29. Mwina tione verse 29. Verse 29. Verse 29. Once again, let's check whether number 1 or number 2 heart. Nde tione number 1 kapena He's number trying to 2. do it himself, Kodi afuna achite yekha or he needs his savior. kapena afuna mpulumutsi? But he is this lawyer, okay? Ndi akuti koma A iye lawyer wanting to justify himself said to Jesus, who is my neighbor? ndi wachilamuloyi pofuna kudziyesa yekha wolungama anati kwa Once Yesu, again, ndipo let me naso wanga ask. ndani? This lawyer has number 1 heart, do it by himself, Kodi or number 2, I need savior. ndimvetsetse mtima woyamba number 1 afuna achite yekha, wachiwiri ofunika mpulumutsi. Nde uyuyu wachilamuloyi ali ndi mtima uti? Show me with your hands. Ndionetseni. Number 1 or number 2? Mtima number 1 kapena number 2? Yes, most people say number 1. Ambiri akuti 1. But there's some people who are saying number 2 here among IF Academy Koma students. ena akuti ndi number 2 umenewo. You don't understand. Simumvetsetse? Here, Bible says, wanting to justify himself. Does it say himself in Chichewa Bible? Yes. Pofuna kudzilungamitsa yekha, pofuna kudzilungamitsa yekha. Wanting to justify himself. This lawyer had the idea, wanting to justify himself. Ndakuti pofuna kudzilungamitsa yekha.
he wants to become a right person. nde iyeyo payekha afuna He does azilungamitse not want to yekha. become a wrong person. Safuna okhala munthu olakwikayo, Wanting to justify himself. ofuna kudzilungamitsa yekha. This lawyer has the heart wanting to justify himself. Nde wachilamuloyo anali ndi mtima ofuna kudzilungamitsa yekha. Everyone, I'm trying to reveal this heart. Ndifuna ndionetse mtima uwu. This is a human heart. The people possess this heart. Nde ndi mtima wa munthu umene anthu amakhala nawo. As people go to church, come to God, Mmene anthu amapita chechi bwera kwa Mulungu. with the wrong heart, they stand before God. Nde ndi mtima olakwika amayimba pamaso pa Mulungu. And the biggest problem, Nde vuto lalikulu, Satan has deceived the minds of people. Satana wanyenga malingaliro a anthu. They have planted this wrong heart amongst us Nde humans. wadzala mtima umenewu ngakhalenso mwa student That ena. is, people think that they can justify themselves. Ndi anthu aganiza kuti pawokha akhoza kudzilungamitsa. I can pray to become justified. Ndikhoza kupemphera kuti ndikhale olungama. I can keep the commandments to become justified. Ndikhoza kusunga malamulo kuti ndikhale I can help the olungama. poor neighbors to become justified. Ndikhoza kuthandiza osauka maneba kuti ndikhale If you olungama. have this mind, Ngati tili malingaliro awawa, you will never understand the true salvation of God. nde sitingamvetsetse chipulumutso choona cha Mulungu. You will never understand the true heart of God. Nde simungamvetsetse mtima woona wa Mulungu. You are saying that you can justify yourself. Nde mukunena kuti mukhoza kudzilungamitsa nokha. Then let me ask, Nde ndikufunseni, do you need a savior? nde kuti mufunika mpulumutsi ngati mungadzilungamitse nokha? If you can justify yourself, you can do it yourself. Do you need a savior? Ngati mukhoza kuchita nokha, mufunika mpulumutsiso? No. Ayi. Someone who's drowning in the water, Munthu amene you know akumira how to madzi, swim. akudziwa kusambira, Do you need a savior? akufunika mpulumutsi osambirayi? You don't need a savior. Ndi amene sakufunika mpulumutsi. But everyone, how God made this world of faith, how God created salvation, Nde mmene Mulungu anapangira dziko la chikhulupiriro kapena chipulumutso. can you become free from sin and become righteous without a savior? Nde kodi mukhoza kutuluka mu tchimo nkukhala olungama popanda mpulumutsi? Is it possible? Nzotheka? That's why in between you and salvation, Ndi chifukwa chake pakati pa inu ndi chipulumutso, in between that, I need to teach you ndi pakati papa tifuna that ndikuphunzitseni. you are people who need a savior. Kodi ndi anthu ati amene akufunika mpulumutsi? But many people just jump over this process. Koma anthu amangodumpira process imapita mbali You know nayo. what people say? Ndi mudziwa chimene anthu amakamba? Pastor, I know the will of God. Busa ndidziwa chifuniro cha Mulungu. To be saved, to go to heaven, I should pray hard, right? Kuti ndipulumutsidwe ndipite kumwamba ndipemphera kwa Mulungu si choncho? Where is your savior? Ndi mpulumutsi wako ali kuti. Pastor, I know. Ndikudziwa. We have to keep the commandments, right? Ndi ndikuyenera kusunga malamulo si choncho? You don't need a savior. Sofunika mpulumutsi? You can keep the commandments without savior. Mukhoza kusunga malamulo It's popanda okay for you to mpulumutsi? pray for salvation without the savior. Mukhoza kupemphera chikhululuko cha machimo popanda mpulumutsi? When the Christianity move away from savior, Nde chikhristu chikakatalikirana ndi mpulumutsi. now people are just doing this as a practice, Nde kuti akungochita izizi mwachikhalidwe basi. trying to keep the commandments, just trying to do good, trying to pray, worship God. Akuyesera kusunga malamulo, akuyesera kukhala abwino, akuyesera kumpembedza Let me tell Mulungu. you, everyone, Nde ndikuwuzeni chinthu we chimodzi. call that Nde Jewish traditions. timachitcha chikhalidwe cha Ayuda. You are just following Jewish traditions. Nde mukungotsatira machitidwe ndi chikhalidwe cha Ayuda basi. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. We don't call that faith. Sitimaitcha chimenecho Then you should chikhulupiriro. call, I think in Malawi, many churches should call their church not Christianity, they should call them Judaism. Nde machechi ambiri simafunika cha chikhristu koma kuti mpingo wa Chiyuda. Isn't that right? Tumvetsetsa. We follow what the Jewish people do. Chifukwa ungotsatira zimene Ayuda We pray amachita. for forgiveness. Kupemphera We try chikhululuko, to keep the kuyesera commandments. kusunga malamulo.
Everyone, that's not Christianity. chimene si chikhristu yayi, That's traditional belief of Judaism. ndi chikhalidwe chabe cha chiyuda ndi zikhulupiriro zawo. You need to know what is true Christianity. Ndiye mukuyenera mudziwe kuti chikhristu chenicheni ndi chani. If you want to know what is true Christianity, Ndiye ngati mufuna mudziwe chikhristu chenicheni ndi chani, you need to understand muyenera mumvetsetse that we, in us, that there's nothing good in us humans. ndi timvetsetse kuti mwa ife mulibe chabwino ngati anthu. That's why Bible is trying to teach us through this story Ndiye ndi chifukwa chake Baibulo tiphunzitsa kudzera mu nkhani that we are people who cannot help ourselves. kuti ndife anthu amene singadzithandize tokha. Now, that is why, to show us that we cannot help ourselves, Ndi kuti aonetse kuti sitingadzithandize tokha is the exact reason why God gave us the 10 commandments to us. ndi chifukwa chake Mulungu anatipatsa malamulo 10. Now, let's see just 2 verses in the Bible. Ndi tione mavesi awiri m'Baibulo. Romans chapter 3, verse 19. Aroma chapter 3 verse ya 20. Romans chapter 3, verse 19. Amakamaka Aroma 3 verse ya 19. Now, if you see here, Ndi tikaona pamenepa, now we know that whatever the law says, it says to those who are under the law that every mouth may be stopped and all the world may become guilty before God. ndipo tidziwa kuti zinthu zonse chizinena chilamulo chilankhulira iwo ali nacho chilamulo kuti pakamwa ponse patsekedwe ndipo dziko lapansi litsutsidwe ndi Mulungu. You know the 10 commandments, right? Mudziwa malamulo 10 si choncho? Is that right? Si choncho? The law. Lamulo. Whatever the law says, Ndakuti chilichonse chimene lamulo chikukamba, it says to those who are under the law. chikukamba kwa iwo amene ali kale pansi pa lamulo. In other words, Mwa njira ina, if you believe that you can keep the 10 commandments, ngati mukhulupirira kuti mukhoza kusunga malamulo 10, you are a person who is under the law. ndiye kuti ndinu munthu amene muli pansi pa lamulo. Understand? Tumvetsetsa? God gave us 10 commandments. We have to keep the 10 commandments. Ndiye Mulungu anatipatsa malamulo 10 tisunge malamulowa. Meaning that your belief is under the law. Kutanthauza kuti chikhulupiriro chanu nchapansi pa lamulo. But now watch out here. Ndiye tisamale apo. Such people, do they get grace? Do they get salvation? Do they get blessings from God? Ndiye anthu amenewo amapeza chisomo kuti amapeza chipulumutso kuchoka kwa Those who are Mulungu. under the law, do you get blessings? Do you get salvation? Ndiye anthu apansi pa lamulo amapeza madalitso, amapeza chipulumutso. What does Bible say? Ndiye Baibulo kuti chani? Anyone, whoever is under the law, Ngati aliyense amene ali pansi pa lamulo, such people, anthu amene everyone who is under the law, every mouth may be stopped. ndakuti onse apansi pa lamulo anapanga kuti pakamwa pawo patsekedwe. Meaning that Mwa njira ina. your end, Mwa njira ina END. zotanthauza kumathero, At the end, kumathero what you get, chimene mapeza you stop. You become speechless. kudzera mulamulomu makhala opanda cholankhula. And if you're under the law, Ndiye ngati muli pansi pa lamulo, all the world may become what? ndakuti dziko lonse lapansi likhale lotani kudzera mwa lamulo, Salvation. likhale lopulumuka. Does it say that you become saved? Lanena kuti before mukhale God? opulumuka kudzera mu lamulo. You who are under the law, you become saved before God. Is that what Bible say? Mulungu anena kuti onse apansi pa lamulo mupulumutsidwe pamaso pa Mulungu. Anena choncho? What does it say here then? Ndiye unena kuti chani? You will become guilty before God. Akuti mukhale otsutsidwa pamaso pa Mulungu. You are under the law. Inu apansi pa lamulo What do you get? mupeza chani? What do you get at the end? Mupeza chani mapeto kwake? You will become guilty before God. Ndakuti mukhale otsutsidwa pamaso pa Mulungu. If you're under the law, does Bible say you get salvation Ndiye ngati before muli pansi pa God? lamulo likuti mukhala opulumutsidwa pamaso pa Mulungu Or you become guilty before God? kapena mukhala otsutsidwa pamaso pa Mulungu. Become what? Mukhala chani? Guilty before. Otsutsidwa. Bible says you get what? Mukhala otani? Anyone who is under the law, Wina aliyense amene ali pansi pa lamulo your mouth will be stopped. ndakuti pakamwa Meaning that patsekedwe you become speechless mwa njira ino okhala opanda and you cholankhula become guilty before God. kenako ukhale ochimwa kapena otsutsidwa pamaso pa Mulungu.
This is not what I have understood before in the Bible. ndi simene anthu amamvetsetsera anthu I have Bible. learned in our churches that we have to try to keep the commandments. Ndi mipingo ambiri yauza anthu tasunge malamulo. Well, that's good. Kodi nzabwino? Part 1, good job. Zabwino, ntchito yabwino. But part 2, Koma fundo yachiwiri. church did not take you further inside Ndi Bible sinakutengeni kupita mkati. to tell you what is the results of people who are under the law. Kuti likuwuzeni kodi zotsatira zake nzotani kwa anthu amene ali pansi pa lamulo. Now that's what I'm teaching you today. Ndi zimene ndikufuna ndikuphunzitseni lero lino. Bible says The Bible likuti results of people who think that they should keep the law, meaning that you're under the law. ndi zotsatira za anthu amene akusunga lamulo kutanthauza ali pansi pa lamulo. Result of such people, you become speechless Ndi chotsatira chake nkuti akhala popanda cholankhula. and you will become what? Ndi mukhala sotaniso Guilty otsutsidwa before pamaso God. pa Mulungu. That's it. Ndi nkhani yake ndi choncho You basi. don't get salvation, Ndi simupezapo you chipulumutso get apapa. guilty Mupeza chitsutso before God. pamaso pa Mulungu. Why? Chifukwa chani? Let's see your verse 20. Tione verse ya 20. Romans chapter 3, verse 20. Aroma 3 verse ya 20. Let's read all together. Tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikozeke. Begin. Tiyambe. Therefore, kuti by the deeds pamaso pake of the law, palibe no munthu flesh adzayesedwa will olungama be ndi justified ntchito in za his lamulo. sight. For by the law Pakuti is uchimo knowledge kudziwika of ndi sin. lamulo. Now, what is missing here? Ndi chikusweka mchana. Many people are misusing the teaching of the law from Ndi God. anthu ambiri sakugwiritsa ntchito bwino chiphunzitso cha lamulo. What is the misleading? Ndi chisokonezo chake nchoti chani. Many people who do not understand the heart of God, they just preach like this. Anthu amene samvetsetsa mtima wa Mulungu amangolalikira Do chonchi. you want to be saved? Ufuna upulumutsidwe? Do you want to be born again? Ufuna kukhala obadwa Do you watsopano? want to go to heaven? Ufuna kupita kumwamba? Keep the commandments. Sunga malamulo. You have to keep the 10 commandments. Sunge malamulo. Keep the 10 commandments. Sunga malamulo. That's how you have been learning in your life. Ndi mmene mwakhala muphunzirira mmoyo mwanu. Do you understand? Tumvetsetsa? So sad. Zomvetsa chisoni. So sad that today, although people preach like this, people do not understand the heart of God. Ndi zomvetsa chisoni ngakhale like chonchi anthu And samvetsetsa people do mtima not wa Mulungu. understand the true spiritual salvation of God. Ndi anthu samvetsanso chipulumutso chenicheni choona. That's why blindly, Ndi chifukwa cha mwakhungu. so blindly, Mwakhungu. people say, Amen, hallelujah, praise the Lord. Anthu amaombera manja amen haleluya ambuye alemekezeke. We just read, Tinangowerenga. anyone who is under the law, Aliyense amene ali pansi pa lamulo you become what? makhala ota Guilty ochimwa before God. pamaso pa Mulungu. Is that something to praise God about? Izi zomajowera zimenezi zoma. Everyone, let's keep the 10 commandments. Hallelujah. Ndiye praise kumati God. haleluya alemekezeke ambuye munthu uli pansi pa uchimo. Is that right service before God? Ndi zoyenerera pamaso pa Mulungu. But that's what churches are doing. Ndi zimene anthu opanga. Oh, everyone, you want to be blessed by God. Afuna udalitsika You have to Mulungu. pray hard. Ufunika kupemphera mwamphamvu. Keep the commandments. Sunge malamulo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Madness, madness, crazy. Ndi kumaona kuti zili bwino menemo. Read the Bible. Werengani Bible. Bible says, Ndi Bible likuti no flesh will be justified by the deeds of the law. akuti palibe munthu amene adzayesedwa olungama ndi ntchito za lamulo. By the deeds of law, no flesh means no human Ndi ntchito za lamulo palibe will be justified in other words, in God's sight. palibe amene adzayesedwa olungama ndi ntchito za lamulo pamaso pa Mulungu. Why? Chifukwa chani? That's not the purpose why God gave the law to us. Ndi si cholinga chimene Mulungu anaperekera lamulo kwa ife. God did not give us the law saying that you keep it to be saved. Ndi Mulungu sanapereke lamulo nkunena kuti mulisunge Wrong, that's wrong teachings. zolakwika zimene zopotoka. God gave us law to have knowledge about sin. Ndi Mulungu analipatsa lamulo kuti tikhale ndi chidziwitso cha tchimo limene tinali nalo. To have what? Kuti tikhale ndi cha Knowledge about sin. kuti tizindikire tchimo limene lili So mkati how mwathu. does this work? Ndi zimagwira ntchito bwanji? Everyone, let's open to Romans chapter 7. Ndi titsegula Roma chapter 7. I'm not saying that the law is bad. Sindoti lamulo loyipa yayi.
Let's look here. Romans chapter 7, Aloma chapter 7 verse 12. verse ya 12. Therefore, law is holy and commandment holy and just and good. Chotero chilamulo chili choyera ndi chilangizo chake nchoyera ndi cholungama ndi chabwino. Everyone, Bible says law is what? Ndakuti lamulo lota Law is bad ndiloyipa or law is holy? kapena ndiloyera Huh? ndilotani? Law is bad or law is holy? Lamulo ndiloyipa loyera. Law is holy. Lamulo ndiloyera. But what's the problem? Koma vuto ndi chani? Verse 13. Verse 13. Has then what is good? Now, what is good is the law, the commandments. Has then what is good, the law, become death to me? Nde akufusafuso tsopano chabwino chije chabwinocho akamba za lamulo eti akuti kodi chandikhalira imfa kodi? Certainly not, Msatero ayi. but sin, Koma kuti uchimo that it might appear sin. kuti uoneke kuti uli uchimo. What is the problem? Nde vuto ndi chani? These 10 commandments Malamulo 10 awa is not a law si lamulo chabe, for sinners to keep. si lamulo la anthu ochimwa kuti alisunga anthu ochimwa awo. Listen carefully. Mumvetseremo sama. These 10 commandments Malamulo 10 is a holistic law of God. mwa njira ina malamulo ndi oyera a Mulungu. Only one who can keep these commandments without breaking them Ndi amene angasunge osaphwanyako ndi limodzi lomwe is God Himself Ndi and Jesus Christ alone. ndi Mulungu mwini Yesu Khristu Mbuye. Did you hear that right? Mwamvetsetsa pamenepopo? Did you hear that right? Mwachimvetsetsa pamenecho? Only one who can keep the commandments perfectly, Amene angasunge lamulolo osaphwanyako. two existence. Awiri okha basi. One, Oyamba, God Himself. Mulungu mwini. Number two, Wachiwiri Jesus Christ. Yesu Khristu. Apart from these two figures, Kupatula awiri wawawa. no one else has the power to keep these commandments. Ndi palibe munthu pa dziko amene angakwanitse kusunga lamulo ili. Amen. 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 Amen means yes, I agree. Amen. Amen. Kunena kuti amen, kunena kuti inde. No one is able to keep the commandments except God Himself and Jesus Christ. Ndi palibe amene angasunge malamulo kupatulako Yesu ndi Mulungu mwini. That's why Jesus Christ said, Ndifa yake Yesu akuti I have not come to this world to destroy the law. ndakuti sinabwere pa dziko lapansi I kudzawononga have lamulo. come to fulfill. Mwa njira ina inewo ndi amene that's ndabwera good. kudzakwaniritsa zoona. Because Jesus Chifukwa Yesu is holy. ndi oyera, He is Son of God. ndi mwana wa Mulungu. He has the power. Ali ndi mphamvu. But now, Koma tsopano we're talking about you, tukamba za inuyo, us, ife human beings. anthu. What does Bible say? Ndi Bible tichani? Verse 13. Verse ya 13 ichi. Certainly not, but sin in my appear sin was producing death in me through what is good. So that sin through the commandment might become exceedingly sinful. Satero ayi koma uchimo kuti uoneke kuti uli uchimo wandichitira ife mwachabwino chija kuti uchimo ukakhale wochimwitsa ndithu mwa lamulo. Bible saying if the law is before God and before Jesus, they are able to keep it. Nde Bible likuti lamuloli pamaso pa Yesu ndi Mulungu atheka But when the kulisunga. law comes before you, Koma humans, lamulo likabwera kwa inuyo it's a holistic law. It's God's law. ndi lamulo la Mulungu, ndi It's a langwiro, spiritual law. ndi lamulo la uzimu. But we are not spiritual people. Koma ife sife anthu a We are uzimu, sinful nature. ndife anthu ochimwa, We are flesh human beings. ndife anthu akuthupi. Bible calls flesh human beings carnally minded. Nde Mulungu akulitcha kuti anthu ochimwa kapena akuthupi. As a carnally minded, Monga maganizo as a ofunda, flesh human being, monga anthu akuthupi, as a sinner, ngati ochimwa, do you have the power to keep the commandments? kodi muli ndi mphamvu yosunga malamulo? No. Ayi. Let's see verse 14. Ndi 10 verse ya 14. Romans chapter 7 verse 14. Let's read all together. 10 tiwerenge tonse pamodzi Roma 7:14. Ready? Tikozeke.
begin. tentiyambe For we Pakuti know that the kuti law chilamulo is chili spiritual, chauzimu. but Koma I am ine ndili carnal, wathupi sold under wokulutsidwa sin. kapolo wa uchimo. Do you know who wrote this? Mudziwa amene analemba isi? Apostle Paul. Mtumwi Paulo. What is he saying? Ndakuti chani? Is he saying that the law is wrong? Akuti lamulo lolakwika? No. Law itself is spiritual. It's a Now, holy law. Lamulo palokha ndi labwino ndi lauzimu. But the problem is, Koma vuto we are not holy. ife sife oyerayi. We are not God. Ife sife Mulungu. We are not Jesus Christ. Sife Yesu ifeyo. We are carnal, Ndife anthu akutupi. fleshly, Ndife akutupi. human being, Anthu atupira nyama. sold under sin. Ogulitsidwa kapolo We are ochimwa. sinners, everyone. Ndife ochimwa. As a sinner, Monga ochimwa, do you have the power to keep the commandments? muli mphamvu yosunga malamulowo? Do we have the power to keep the Ten Tili ndi Commandments? mphamvu yosunga malamulo? Bible says you do not have the power. Ndi Bible likuti tilibe mphamvu. Amen? Amen. But you don't realize this. Koma anthu sitizindikira izi. You don't know that we don't have the power. Ndi simudziwanso kuti mulibe mphamvu. You just think, no, I should try. Mumangodzimbisa mtima, ndiyesere. I mean, no matter how much you try, Kaya uyesera mochuluka motani. the question is, can you? Funso lakuti mukhoza kukwanitsa? Can you? Mukhoza kukwanitsa? Bible says you don't have the power. Ndi Bible likuti mulibe mphamvu inuyo. That's why as we read Romans chapter 3 verse 20, Ndi monga inawerenga Roma 3 by verse the deeds 20. of law, Mwa ntchito za lamulo no flesh will be justified. palibe munthu amene adzalungamitsidwa. Why? Chifukwa chani? We are not God. Ife si Mulungu. We are not Jesus Christ. Sife Yesu. We are not holy people. Sife anthu oyera. We are flesh, human beings, atupira nyama. sold under sin. Ogulitsidwa kapolo auchimo. Amen? Amen. Amen? Amen. That's where we begin to learn faith. Ndi pamene timayambira kuphunzira chikhulupiriro. Now, going back to Luke chapter 10 Ndi story, kubwerera nkhani ya Luka chapter 10. this lawyer, Ndi wachilamulo. does he understand that he's sold under sin? Kodi akumvetsetsa kuti ndi ogulitsidwa ndi kapolo auchimo? Does he know that he's a flesh human being? Kodi akudziwa zoti ndi munthu watupira nyama Does he basi? realize that he's carnal? Akuzindikira kuti ndi munthu watupira nyama wochimwa? Does he know this or he does not know this? Akudziwa kapena saudziwa? He does not know. Sakudziwa. So that's why, what does he ask? Ndi afunsa funso lotani? Teacher, Amphunzitsi I have a question. andi ndi funso. What must I do Kodi ndichite chiyani to inherit eternal life? kuti nkalowe mfumu wakumwamba? Jesus is laughing. Ndi Yesu akuseka. As a human being, Monga munthu, carnally minded, munthu watupira nyama, flesh, wakutupi, sold on the sin. ogulitsidwa kapolo auchimo. You don't know that you cannot. Sudziwa zoti You sungathe. do not have the power. Do Ulibe mphamvu. you understand? Mvetsetsa. Same thing. Ndi monga Today, mmezi so many people who go to church, lero lino anthu ambiri I know the will of God. ndidziwa chifuniro cha Mulungu. Let's pray for forgiveness. Keep the Amvembe chikhulupiriro, commandments. usunga malamulo. Do good before God. Usichita bwino, uchita bwino. Do you know what God says to you? Ndi mudziwa chimene Mulungu akamba kwa inu? These people do not understand. Anthu saumvetsetsa awa. They do not know that they're sold under sin. Saumvetsetsa ndi akapolo They do auchimo. not know that they're flesh. Saudziwa zoti ndi anthu atupira They do nyama. not know that they're carnally minded. Saudziwa zoti malingaliro awo ngofunda. They're trying to act like they're God. Koma afuna akhale ngati Mulungu. They're trying to act like they're Jesus. Afuna akhale ngati Yesu iwowa. Does such people need Savior? Amene wawo afunika mpulumutsi. People who act like they're Jesus Christ. Anthu amene akhala ngati Yesu afunika People mpulumutsi. who think that they can become like God. Amene akuganiza ngati akhoza kukhala ngati Mulungu. Do you need a Savior? Afunika mpulumutsi. You don't need a Savior. Safunika mpulumutsi. That's why, everyone, we Ndifa have to yake. clearly repent before God. Tuyenera kulapa moona kwa Mulungu. Don't say that I love God before you say that.
osanena kuti ndimakonda mulungu Before you musananene say that I love God, I believe in Jesus Christ, my personal Savior, I go to church, I worship God, I pray God, I praise God. ndi musananene ndimakonda mulungu ndimapita chechi ndiye mpulumutsi wanga Don't ndimamuimbira forget. musayiwale Through one man, Adam, kudzera mwa munthu mmodzi Adamu Romans chapter 5 verse 12 says, Aloma 5 verse 12 for by one man, kudzera mwa munthu mmodzi sin has entered into the world. tchimo inalowa mdziko lapansi And by that sin, ndi kudzera mwa tchimo death has spread to all men. imfa inafikira kwa anthu For onse all pakuti have onse sinned. anachimwa We are sinners. ndinochimwa And that sin Ndi made tchimo us to limenelo become carnally minded. linatipanga kukhala anthu osamalira zathupi Just one message I want to share with you ndi today. uthenga umodzi ufuna kugawana nanu As a human being monga munthu who was born with sin, amene munabadwa who kuchimo has this flesh body, amene ali thupi la nyama carnal mind, wosamalira zinthu zakuthupi can you keep the commandments of God? mungasunge malamulo a mulungu Can you fulfill them? mungakwaniritse Can you, with your strength and power, become righteous? ndi mphamvu zanu kuthekera kwanu mungakhale olungama We cannot. sitingati Then everyone, wina how aliyense dare can this lawyer ask this question? ndi wachilamuloyo angafunse bwanji What must funso I limene? do to inherit eternal life? ndichite bwanji kuti ndilowe ufumu wakumwamba Wanting to justify himself. pofuna kudzilungamitsa yekha Everyone, if you are people who want to justify yourself, ngati ndinu anthu amene mafuna kudzilungamitsa nokha you will never come to meet the true salvation of God. simudzakumana ndi chipulumutso choona cha mulungu People who knows, who realized, anthu amene amazindikira I do not have power. ndilibe mphamvu I'm a flesh human ndine being. munthu othupi la nyama I'm a carnally minded. ndine munthu osamalira zathupi I'm born with sin. ndabadwa ndi tchimo Such people anthu otere are people who can come out before Jesus Christ. ndi anthu amene angabwere pamaso pa yesu Are khristu people who deserves to listen to the word of God. ndi anthu amene afunika kumvetsera mawu a mulungu Amen. amen Everyone, that's why let's clearly understand our position. ndi timvetsetse malo amene tayima Already from the beginning, this lawyer does not have the right heart to receive the gospel. ndi kuyambirira wachilamulo analibe mtima woyenerera olandira uthenga wabwino That's why Jesus, he explains to him a parable ndi chifukwa chake yesu akufotokoza mwambi about the story. fani Everyone, now with what I have just said, let's try to ask ourselves. pa zimene ndakambazo chipazi mwambe kudzifunsa nokha There are four characters that comes out in this parable. ndi pali anthu folo amene akutuluka mmenemo The man who fell among thieves. munthu amene anagwa manja achifwamba Is that right? si choncho Character number one. woyamba And then there's a lawyer and the Pharisee. ndi pali Oh, sorry, wachilamulo Levite. ndi mlevi Levite and the priest. mlevi komanso ndi wansembe Character number two. wachiwiri There's a good Samaritan ndi pali samariya wachifundo and there's innkeeper. ndi pali wosamalira nyumba I've just explained to you. ndi ndangokamba nanu chabe God sees us mulungu amationa as a sinful, carnally minded, flesh human being. ngati anthu ochimwa anthu osamalira zathupi anthu athupi la nyama Do we have the power to do it ourselves? kodi tili mphamvu yochita tokha Bible says no. baibulo likuti ayi We are people who need a savior. ndife anthu amene tifunika mpulumutsi So out of these four characters, ndi pa anthu folo awo who is the one who needs help? kodi ndi utiwo amene afunika thandizo Out of the four characters, pa anthu folo ndatchulawa ndi uti amene the good Samaritan, wosamalira chifundo the innkeeper, wosunga nyumba ya lendo the priest and the Levite, wansembe ndi mlevi right? si choncho And the man who fell among thieves. ndi amene anagwa manja achifwamba Who is the one who needs help? ndi pa anthu folowa ndi utiwo amene afunika thandizo If you leave him alone, he'll die. ndi mukapanga mosayenera He does mukufa not have power. alibe mphamvu Who is that? ndi ndani amene afunika thandizo la safe The man who fell among amene anagwa manja thieves. achifwamba This story is not teaching you that you should become like Good Samaritan. ndi ngani isuriphunzitsa likhale ngati samariya chifundo ayi If you understand the spiritual word of God, ngati mumvetsetsa tanthauzo la uzimu you cannot dare say that you should become like Good Samaritan. inonso mungakhale samariya chifundo simukuyambapo Here, the Good Samaritan is a figure that
signify Jesus Christ. nde nsamalo yachifundo akuyimira Yesu Who Khristu brought oil, who amene brought anabweretsa mafuta, wine, anabweretsa vinyo, who put bandage around him, who amene took him. anamanga mabala ake ndi kunyamula. The one who has the power to take care of us is Jesus Christ. Amene ali ndi mphamvu yotisamalira ife ndi Yesu Khristu. Amen? Amen. Then we are not that good Samaritan. Ife si nsamalo yachifundo ayi. If you're wise to know the spiritual meaning of this story, Ngati mulanzira ofuna kudziwa tanthauzo la uzimu la nkhani. our position is like this man who fell among thieves. Ife mbali yathu tili ngati munthu anamenya kwa manja Now, achifwamba. this man, if no one comes to help him, Ngati munthuyu palibe amene angabweza muthandiza, he will be left there and he will die. ndi asiyidwa pamenepo akufa. Do you understand? Tumvetsetsa? If you are thinking, I go to church, Ngati muganiza mapito church, I know how to pray, ndidziwa mmene I know how to ndingapemphere, worship God, ndidziwa mmene I ndingapembedzere, love God. ndidziwa Mulungu. If that is what drives you to live faith and worship God, Ngati chimakuyendetsani chimenechi kukhala moyo wachikhulupiriro ndi kupembedza Mulungu, you are same like this lawyer in this story. nde mukulankhula ngati wachilamulo mnkhani. What must I do to inherit eternal life? Ndichite chani kuti ndikalowe ufumu wakumwamba? Such people will never meet the true salvation. Anthu amenewa asadzakumana nchipulumutso Although you choona. go to church, Amene apita church, although you worship God, ngakhale mupembedza although you Mulungu, pray to God, mukhoza pemphera. like Matthew chapter 7 verse 21 says, Ngati Mateyu 7 verse 21. not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. Siyeso kunena ambuye ambuye amene adzalowa mfumu wakumwamba. Such people, although they go and cry and shout, praise God, worship, they will never go to heaven. Anthu amenewa ngakhala alire akweze mawu koma sakalowa Why? mfumu wakumwamba. Chifukwa chani? Why? Chifukwa chani? Because they do not know Chifukwa samadziwa, what is will of God. samadziwa chifuniro cha Mulungu. Do you understand? Tumvetsetsa. They do not know what is will of God. Samadziwa chifuniro cha Mulungu. Everyone, what is will of God today in this Chifuniro story? chifuniro cha Mulungu nchani nkhani imeneyi? We are not Samaritans. Ife si Samariya We are wachifundo. like this man who fell among thieves, Tili ngati munthu amene anagwa m'manja who needs achifwamba, help. amene afunika thandizo. Amen? Amen. Through one man, Adam, sin came inside to this world. Kudzera tchimo limodzi kwa Adamu unafika m'dziko Death came lapansi. upon us. Udzafikira kwa ife tonse. Sin entered inside our heart. Ndi uchimo unalowa mkati mwa mitima yathu. That made us to become carnally minded. Ndi zinatipanga kukhala osamalira zinthu zathupi. Carnally minded people, Anthu osamalira zathupi. flesh people, Anthu akuthupi. humans Anthu cannot keep the 10 Commandments. sangasunge malamulo. It's impossible. Nizosatheka. Understand? Tumvetsetsa? Do you understand? Tumvetsetsa? Apostle Paul said, I thought that law can bring commandments can bring life to me, Ndi ndimaona ngati lamulo likhoza kubweretsa moyo. but I realized it brings death to me. Koma ndapeza kuti lamulo lija lubweretsa It's imfa. not that the law is bad. Sikuti lamulolo ndi loyipa. Law is holy. Ndi langwiro. Law is spiritual. Ndi la uzimu lamulo. So if you are a holy person, you can keep it. Ngati ndiwe wauzimu soyera iweyo ukhoza God can kusunga. keep it. Ukhoza kusunga. Jesus Christ can keep it. Ndi Mulungu akhoza He kusunga can Yesu. fulfill the law, Ndi kwaniritsa lamulo. but we are not Jesus. Koma ife si Yesu. Isn't it? Si choncho? We are not God. Sife Mulungu ya. Isn't that right? Si choncho? We are flesh human beings. Ndife anthu athupi la nyama. Then we need to understand our clear position. Ndi timvetsetse malo athu amene tili. We are people who Ndife are anthu sold under sin. ogulitsidwa akapolo auchimo. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense? Do you understand? Tumvetsetsa? So you must throw away the idea that I can serve God well. Ndi titaye fundo yoganiza kuti andikhoza You must kutumikira throw away the Mulungu. thought that I can keep the 10 Commandments. Mudaye fundo yoganiza kuti ndikhoza That is kusunga not the will lamulo. of God. Si chifuniro cha Mulungu. Instead, you must embrace, accept that, as a flesh human being, Bible said, no flesh will be justified. Ndi tilandire zimenezo monga thupi akuti palibe wathupi la nyama You need to adzalungamitsidwa ndi embrace lamulo. this. Ndi tigwire zimenezo. Understand this. Ndikumvetsetsa izi. Accept this. Ndikuvomereza izi. Believe this. Ndikukhulupirira zimenezi. Then you will stop to think that I can do good before God. Ndi mudzasiya kuganiza kuti mukhoza kupanga zabwino pa inu nokha. You will stop trying to justify yourself before God. Mudzasiya kuyesera kudzilungamitsa You will nokha. not ask, what shall I do to inherit eternal life before Simudzafunsa kuti God? ndichite chani kuti ndilowe mfumu wakumwamba. Understand? Tumvetsetsa. Everyone, that is the will of God.
chimene ndi chifuniro cha God Mulungu. gave us 10 commandments, so we realize this. Mulungu anatipatsa malamulo khumi kuti So we tizindikire stay in that position, kuti tichoke pa knowing that we are no good. ngakhale ife We silingachite need a tikakhala bwino Savior. tifunika mpulumutsi. That's the teachings we need. ndi chiphunzitso chake, True salvation. chipulumutso choona. Amen. Amen. That is people who confess like this. ndi anthu amene amavomereza Are choncho, the people who God will guide them to understand the true salvation. ndi anthu amene Mulungu amatsogolera kuti akamvetsetse But if chipulumutso you're not choona. understanding my point here, ngati silingamvetsetse ngati Paulo mmene amvetsetsera, we cannot go on to the next step. silingapite mbali inayi. If you have the heart that I can do something, ngati tili ndi mtima kuti tikhoza kuchita kena kake, you cannot go to understand the gospel. silingapite nkumvetsetsa mbali So inayi. that's why everyone, ndi chifukwa chake wina aliyense let's acknowledge tizindikire that we are flesh human kuti beings, ndife thupi la nyama, sold under sin, ogulitsidwa kapolo wa and our uchimo, minds are carnally minded. kuti malingaliro athu amasamalira za thupi. Do you understand? Tumvetsetsa. And knowing that we cannot do ourselves, ndi kuti silingachite mwa ife then tokha, God will show His mercy unto you. ndi Mulungu adzaonetsa chifundo chake kwa ife. I hope that everyone can receive that grace and mercy of God ndikukhulupirira kuti wina aliyense akhoza kulandira chisomo ndi chifundo cha Mulungu, by acknowledging yourself, ndi kuzindikira nokha how weak and lacking person you are. kuti ndinu anthu ofoka ndi osowa motani. Amen. Amen. Up to here, I'll speak. Let's pray. kufikira apa tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. zikomo Ambuye potipatsa nthawi iyi. We pray that, Lord, you reveal us and give us your understanding of the spiritual word. tipemphera kuti mutionetsera kumvetsetsa za uzimu zanu. Many people are out there learning, following the wrong understanding of the Bible. anthu ochuluka kutsatira kamvetsetsedwe kolakwika ka We Bible. pray that you will humble us tipemphera kuti mutitsitsa so that we can pansi come to clearly understand kuti tikhoza kumvetsetsa that we are people who are sold under sin, kuti ndife ogulitsidwa kapolo wa carnally uchimo, minded, anthu osamvera za and thupi, as a flesh human being. ife anthu athupi la nyama. No one can be justified by deeds of law. palibe amene angalungamitsidwe ndi lamulo. That's why in our deeds, in our works, in our service, worships, we cannot become righteous. ntchito zathu, mapembedzero athu ndi china chilichonse silingakhale olungama ife. Therefore, we need your grace. chifukwa chake tifunika chisomo We need chanu your mercy, Lord. kwa ife. Guide us so that we can receive your grace and mercy. titsogolereni kuti tikhoza kulandira chisomo Let chimenechi, everyone realize themselves kuti before the wina Lord of aliyense God, azindikire amene ali so that pano. everyone here can meet the true salvation. kuti wina aliyense amene ali pano akhoza kukumana ndi chipulumutso We thank you choona. for giving us this time. zikomo potipatsa nthawi iyi, Put all things into your hands. tisiya zonse I m'manja have mwanu. prayed in the name of Jesus Christ. tipemphera mdzina Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you. zikomo tamvetsera bwino ya so lero kunali ntchitotu. abusa mmene afotokoza amaonetsera kuti ndi ndani amene akhoza kulandira chipulumutso. ndamanena kuti munthu amene amatha kusambira angafunike mpulumutsi amene ayi ndekuti iyeyu ngakhale wagwera m'madzi koma adzithandiza yekha. koma ndi ndani amene amafunika mpulumutsi? akuti ndiwo amene azindikira kuti sangatani sangasambire okha. ndi mu nkhani ya ku Luka chapter 10 tikupeza kunena kuti wachilamulo ndi munthu amene akuonetsa kuti iyeyu sakufunika mpulumutsi, payekha akufuna ntchito yoti achitepo kanthu. inanso tilipo amene timafuna tokha kuti tichitepo kanthu, koma chipulumutso ichi chikunena kuti sichikufunika kuti tichitepo kanthu ifeyo, tifunika mpulumutsi. nchifukwa chani tifunika mpulumutsi? chifukwa Baibulo lakamba kunena kuti ku Aroma 3 kuja verse 19 munamva zomwe anakamba eti ati kwa iwo amene akuyesetsa kusunga lamulo ali pansi pa lamulo ndipo akukhala ota ochimwa. kutanthauza kuti lamulo silimatipanga kukhala otani ife olungama. and verse ya 20 akunena kuti palibe amene angayesedwe kukhala olungama kudzera mwa lamulo. now abusa chimene amatsimikizira nkunena kuti tikaona kwa Roma chapter 7 verse ya 12 ikutionetsa kuti lamulo ndi lotani, ndi loyera. tauzana zanu lamulo ndi loyera, si size yanu ya tauzane, si size yanu lamulo ndi loyera. so lamulo ndi loyera malinga ndi verse 12, kutanthauza kuti tikapita verse 13 ya Roma 7 ikutiuza kuti ife ndife ochimwa, ndife athupi ogulitsidwa akapolo achani auchimo. now chimene abusa amakamba nkunena kuti amene angasunge lamulo ndi Mulungu yekha ndi ndani? Yesu Khristu. ife tingasunge
sizathu zimene tauzani sizathu sizikukhudzani sizathu. Ya so kumapeto kwake mpamene afuna ationetse kuti tikuyenera tikhale ngati uyu ogwa m'manja wachifwamba kuti tilandire chani chipulumutso. Sikuti lamulolo tulinyoza kuti ndiloyipa, koma tukamba za inu yoti ndinoyipa simungasunge chani simungasunge lamulo. Ndifa chake mukufunika mpulumutsi. Tikuzindikira kufunika kwa mpulumutsi eti? Tudziwa kufunika kwa Yesu Khristu eti? Aha, Yesu atithandize kuti tikhoza kuzindikira mozama chinsinsi chimenechi. Amen. Zikomo kwambiri.